Akava i tano štarto dive sabalea, alam te ha sabalea harička maro, em džaja ki Jaipur. Jaipur, ko than kotar so avena o Roma. Vičini pe Republika Rajasthan. Raja, kralja, than, than. Amen o kralja. Amen o kralja. Tari mahala, baši tute nakhava, džaneja tute mangava. O, amalinjenge, vakere mange ma, ake dikhe ma pajrare ma. O, nae li ladžavo akava so kere, garave o kamibe, phiraveja pharipe, garavdo kamibe, palane ki tute, phareli te phene, mangav tut me. Garavdo kamibe, palane ki tute, phareli te phene, mangav tut me. Ačhalam akana, samo so muklam e Agra, reslam ko jekh najbari kapija so postojini ko sveto, vičini pe Fatiha em Sikri. Akija i tani ćerdi, isi ola enja anava, odova so ćerđa le tano jekh muslimanine. Lesto, akava so ćerđa akija najbari kapija, leso panšto unuko, ov ćerđa erati kaj injam le ko Jaipur. Odova na Jaipur, ki Agra. Ki Taj Mahal. Znači, eto odova. Em akate isi 46 monumentija, so i tane kopija jekh olendar tani sar i Meka. Znači, znači, baro, baro, sar džamija. Džama Mesdžid Meka, direction. A oj tani čhivdi, znači, ko i rendina ki Meka. Kana ka dikha. Akava kaš tano, vičini pe Buda kaš. Akava than ćerđa pe pre 450 godina, 100 berš palo odova ćerđa pe o Taj Mahal, znači, leso unuko akava, so o kralj ine ando akava so Akber, ćerđa odova šan so ćerđa pe romnjaće o Taj Mahal. Znači, 100 godina palo odova so ćerđa pe akava. Ko odova vreme ked ćerđa pe akava palas, pre 450 godina, postojinđe, znači, sa o najbare svetska religije. O jahudije, muslimanja, o hinduistija, ili o hristijanstvo. Ov dikhea ko sa o zgrade, znači, sa povezija ili o znakija odole najbare religijenca. Ačhalam ki džamija, nadam se ka mukela amen te snimina, pre so ka motha tari fakta, adaptija, 12 berš dolinđa te ćerel pe akija džamija, 40.000 radnici. Akava sa palo mande so dikhena, tane grobija, akava tane čače grobija, o Sufi so ine so živinđa akate, olesiri sa familija tane akala. I nane replika nego čače grobija. Vasefo. Ače, beša ko tuk-tuk, aver te dža ko avera thana, ko akala monumentija so ćerđe len o Perzijanci, bare Perzijanci. Štarto dive, Sefo, vaćer ma, sar počinđam avdive. Ače džam diz Agra, dželam jekh gav, 34, 35 kilometar van Agre, prema Jaipur, so vičini pe Fatehpur Sikri, odova ine angle jekh purano glavno grad, ama ne ćerđa pe dugo odova glavno grad, te dušalo za Lahore, Pakistan, posebno taro alo pale ki Nju Delhi. Akava kralj ćerđa jekh diz, ćerđa jekh monumenti ando 46, te phena, sar monumenta, sar zgrade, i maškar odova ćerđa jekh džamija, sa ko parno mermer, i Ote isto vaćerđe ked khuvea andre ki diz, pana pobari kapija nego ki Nju Delhi. Ače, ađahar, odija tani najbari kapija ko sveto. Učipaste tani isto sar ki Rom, ko odija e Sankt Peter širka. Znači, učipaste tani isto adobor uči. Prekalo 50 metri, mislim, znači, ađahar, popeder o 50 metri. Ama ked džiljan akana odori, siklilan li diso, halilan li diso? But interesantno, akava čače mora voš te avel akate te dikhe, so odova na postoji, amen dikha akana ko sveto, vestija so mudaribe, maribe, sebepi jekh, e religija. Akate but bari tolerancija mothođa amenđe, akija, akala monumenta so ćerđa, šaj te zamislinen tu da sa o najbare svetska religije, ko jekh than čhiđa len sa ko zgrade, ko jekh boro. Ko jekh boro zakačija len, znači, David zvezda, čhiđa ando hristijanstvo, čhiđa ando hinduizmija, ando muslimanska buća, znači, sa ko jekh zido te phenaja, sumde, znači, kola ko 46 thana, dži ki džamija postojini odova. Ja. Crtime isi. Znači, isi tu ando lotus, e ludi, pa e o aum, kotar, znači, ja. Znači, se ko sa o thana sastavinđa pe. Ama odova periodi ked vazdija pe celo odija sar diz, odola manuša so vazdije odija diz, on ine tane Persijancija. Znači, ja. I ona ale akari, znači, i olengi religija ine muslimansko, muslimanja ine tane, a odova desisalo sa ko isto periodi, ked jekh narodo počinđa te našel akatare avdisutne Roma. Znači, sa so poviše bešaja akate, pobuter em pobuter haljovaja buća so pisisale, so dikhljam ko televizije, so šunjam kotar familija. Em ače, so phenela pe, mora te ave akate, ako verujnea ki ideologija so Roma avena kotar Indija, 99 procentija. Znači, ja. Mora te ave akate, em te dikhe o 2 procenti te osetine le čače videa. Baš ađahar. Ama ked džan dži ko odova, te phena, čalumi, vaćer ma ko čalumi avdive. Šaj te frda baripe, mada vaćer, so vaćerava, kama ko džum, ko akija, ko akava than kaj o Roma kotar avena i ko akava omrodi te phena than, so vičini pe Rajasthan. So značini odova? Radžab značini kralj, a than tano than, znači kralengoro than. A baš amen o Roma avaja akatar. Baš amen o Roma ava ando akava than. I tu mangea te phene tu kralj, me kralj. Ili on? Pa ja, i tu me. Ama zalo odova, Sefo, angleder te khuva ki Republika Radžastan, ine jekh sar bar, hem ko bar ine pisimo Radžastan. I zali kapija, znači, hem ki kapija so leljan ki Medrahi, ja, o bajrako anđam le, hem ki granica ko Radžastan, hem slikisaljan harička ote. Znači, odova, znači, čače, me mislinava, jekh suno, so čače doživljam odova suno. Baš ađahar. Ače po džami, gara amen amaro šoferi ko jekh restorani. Ili kad sar čhela. Pozdrav za e Romine. E Romine. E Romine pozdrav. This song? Le ja le, le ja, le ja. Choliye, le ja, le ja. Šuna kana. leđa. Zorija leđa, leđa. Leđa, leđa. Na zdravje. Na zdravje. Ove saste, tumenda.